meie raadios. Pildikas tuleb siis, nagu te näete praegu meid, peale seda varsti te hakkate Marti nägema ja Elit. Aga praegu on siin stuudios siis tegelased Tanel ja Tiina. Andre ja Tiina. Jah. Järjekord käib ikka seda pidi, et Tanel, eks ju enne... Ma arvan, et Tanelil poleks ka selle vastusil olla midagi. Aga Tanelit vist ei ole tulnud veel Saaremaal. Öösel tuli. Loodetavasti jõudis öösel. Kirjatõigi oli öösel jõudnud, aga kas see tõelisus on seda? Kõik usinad on tulnud miski pärast Saaremaale. Et minu arust, mul on kuuldusi, et te olete kõik homme Siionis. No, Vanjo. Kes teab, jah. Meil on... Juba aastaid, mõned aastat tagasi mõtlesime, et kui meie papa, meie papa, Bernhard Usin, tema sünni, ta tuleb, et kui tuleb 100 sünni aastapäev, et siis võiks saada suguvõsaga kokku. Ja see tegelikult oli eile, oli õige sünnikuupäev, 17. juuli, nii et ta on sündinud 1920. Ja juhtuski nii, et siis tegime ära, mil kõik saame täna kokku. Soomest ja kust iganes nad on kõik läinud. Ja no on neid ka, kes ei saa tulla, aga Soomest on kõik kohal vist, jah. No, eks see näha ole siis täna, kes see kohal on ja kes on... Täna on siis nagu suurem pidu ja homseks te peate ennast siis valmis panema, et ikka korralikult kirikusse jõuda, on ju? No, püüame. Jah. Püüame. Nii, aga Tiinat ei ole nähtud siin kandis hästi pikka aega, vähemalt siin raadios siin pole küll olnud. Aastakümneid. Aeg läheb nii kiiresti, et... Ja Andre on siin, ei ole siin ka näha olnud. No. Näha on olnud, aga võib-olla mitte eetris. Mitte eetris. See on hea. Täna on ilus ilm väljas, aga te lähete kindlasti ujuma täna, on ju? No kes teab, meil on plaanis minna väiksele sõrvetripile. Ajaloolistele Bernhard Usina jalajälgedesse. Nii. Te peate meelt parandama oma eesti keele osas. Mis on trip? No võt, tulevad sellised sõnad sisse. Jah, vaata sellised välismaised. Muidugi see on andestatav, sest Tiina, sa oled elanud või olnud teatud aeg, õppisid Ameerikas, on ju? Kas oli see Reading või? Oli nii ka, jah. See oli juba 10 aastat varsti tagasi. On. Tiina on igal pool õppinud, Sveitsis ja... Ma mõtlengi, et Tiina on nagu, noh, tugev selline, kuidas me võiksime öelda? Rahvusvahelise aardega. Jah, rahvusvahelise aardega. Kuidas seda nüüd oli see, noh, teoloog? Rahvusvahelise aardega teoloog. Kuule, Tiina, meil oli kunagi, ma rääksin siin stuudios siin mõni nädal tagasi ühte uudist, Redingist just. Et tead sa, kuidas see linn praegu üldse elab? Nende uudiste valguses, mis Ameerikas üldse toimub? No ma tean, ma ei ole kõigega nii detailselt kursis, aga selles mõttes no, ma tean, et Kalifornia üldse eks ju nüüd tegi väga ranged piirangud. Minu mõelest nüüd tuli üldse see... Kuberner, kes seal on nagu selles mõttes päris hulluks läinud. Et koolidele ka, eks ju, pandi kohustuslikuks kõik maskide kandmine ja nagu... Ja õues ja kui sa autoga üksi sõidad isegi siis ja... No täiesti ülemõistuse, eks ju, et Reading iseenesest on, ma saan aru, ikkagi suht rahulikult need ajad üle elanud, et mingid selliseid vägivaldseid proteste või massirahutusi seal olnud ei ole, kuigi rahumeelseid on küll olnud. Ja. Aga ma ütlen, jah, ega ma mulle ei ole nagu selles mõttes nii detailselt ikkagi olnud aega jälgida. Et... Ma jälgisin siin üks, seal on ju palju venerahvusest inimesi
ja üks noor naisterahvas pisar silmil rääkis sellest samast Redingist. Aha. Kuidas seal oli, ta rääkis sellest, kuidas seal eelmises linnas oli kogu linn ära purustatud juba ja see, see nii öelda liikusid sinna Redingi suunas ja juba toodi sinna paar veoauto koormat kivelinna, et hakata pihta sellega. Ja siis ta rääkis seda, et kogu linn oli seal palvetanud ja linna politseijuht vist on ka kristlane, nagu ta rääkis. Seal vist on, jah. Ma olen midagi kuulnud sarnast. Nii et siuke ja rahvas kogu linna, kõik kogudused nagu olid selles mõttes nagu palvetanud. Ja siis, kui see talpa sealt tuli, sealt tohutu palju autosid ja busse, vaata, need on ju kõik, kes, kellele keegi maksab. Et seal on üliõpilased ja igasugused valged ja mustad. Valged on ka nii ajupestud Ameerikas vist. Päris paljud, jah. No. Jah, et need olid, tulid sinna seda linna siis lõhkuma. Aga no ma ütleks seda ajupestud küll, aga teine asi on see, et see on juba natuke teine teema, aga lihtsalt, et, et tegelikult üks asi on eks ju see massipsühoos nii öelda, eks ju, et läheb kaasa, aga teine asi on see, et need inimesed, kes protestivad ja kes üldse mis iganes liikumised on, tegelikult see on ju vaimsus, tegelikult on ju kahe kuningriigi kokkupõrge, eks ju, et me näeme asju, võime vaadata sellest inimlikust küljest, et mis neil viga on, mis nad nagu selge peaga ei suuda enam mõelda, aga tegelikult ongi see, et, et tegelikult nii-öelda pimeduse kuningriik on inimeste südamed saanud haarata ja tegelikult mul on ka üks Facebooki sõbralistis üks noor naine tege tänaseks, kes, kui mina teda teadsin, oli noor tüdruk, ta, ma arvan, et kuskil ka 7 aastat tagasi võibolla abiellus, tal sündis laps, on meie vanema pojaga sama vana laps ja ka nagu on nii kaasas olnud selle naisõiguslaste protestide ja kõige sellega ja sa näed, et ta nagu kuidagi saab nagu nii rohkem ja rohkem, no ma nende Facebooki postituste kaudu olen näinud, eks ju, saab rohkem kaasa haaratud kõigest sellest ja lõpuks tuleb välja sellega, et ta enam abielus ei ole ja et nüüd ta on lesbi, eks ju. Noh, et tegelikult, vaata, kui sa nagu astud millegi sisse, siis tegelikult sellega tuleb kaasa üks vaimsus ja nii öelda, sa annad ennast rohkem ja rohkem sellele üle ja sa ei saa arugi, kui see on juba nagu täiesti kaasa kistud. Võtta, nüüd ongi, Tiina ongi teoloog, on ju. Ta tõi kohe asja õigest vaatevinklist välja. Ega muud moodi ja, seda ei saagi seletada. Ei, loomulikult, aga seal oli see, noh, asi oli, et see politseijuht on kristlane ja kui see, nad tulid kõik sinna ja seda linna nagu purustama, siis see politseijuht läks nagu üksinda sinna keskele ja rahustas kogu selle värgi maha, nendel nii-öelda käed vajusid alla ja mitte midagi juhtunud seal läks linnas. Jumala kuningriigi meelevallaga tegelikult, eks ju? Jah. Väga huvitav. Jah, see oli seda üks kes seal vist, see oli ühe pastori naine Iisraelist, kes nad, noh, sellisel ajal nagu juhtusid olema seal, et siis tema rääkis nagu seda värki seal, mis on juhtunud. Noh, vaata. Ja. Nii, et ongi tegelikult praegu siis selline kahe sellise maailma kokkupõrge üldiselt. Kui me vaatame praegu, mis Eestis toimub, kas te eile, te pole vist jälginud, mis on nagu praegu toimumas sisuliselt? Samamoodi ma pean tunnistama, et meil näiteks kodus telekas juba viimane poolteist kuud vist ei tööta. Telekast ei tulegi midagi tarta. Uudised ei ole nagu jälginud. Need uudised, mis telekast tulevad, Eesti uudised, need on ju kõik kallutatud. On no ju. Seda kindlasti, jah. Et, aga ega Eestis on samamoodi praegu ju. Praegu on see sõda selle rahastamisega, on ju. Et rahandusminister ei taha raha anda nendele perversustele, mis on ju, ja teine pool on siis jälle võitle vastu ja meie ajakirjandus on, ütleme, selle meie vaatevinklis siis selle paha poole peal. Liberaalsete vaadetega, eks ju. Et vaata, siuke sõda käib praegu maailmas.
Jah, see on loomulik, aga vaata, nüüd ongi see küsimus, et kas me kogudusena vaatame jõuetute kätega seda asja pealt või hakkame vaimus tegelikult ju on Jumal kutsunud oma poegasid tõusma ja kehtestama ja valitsema selles küsimuses. Noh, et me ei ole nagu mingisuguste eks ju, parteide või mingisuguste poliitiliste jõudude poolt või vastu, vaid tegelikult Jumala kuningriigi väärtuste poolt ja vastu. Kui sa valima lähed, siis sa ikka pead oskama valida. Valid väärtuste järgi, eks? Ja. Et noh, minu, võt see ongi küsimus, et kas me lihtsalt vaatame, eks ju, pealt seda huviga, et no mis nüüd siis saama hakkab, eks ju? Et on ikka jama. On ikka jama. Hakkame kuulutama, eks ju, Jumala kuningriigi väärtusi ja nende asjade eest seisame, eks? Eks see on ju, kui, no nii nagu see Redingu lugu oli, et samamoodi nagu meie tahame olla kasutatud Jumala poolt ja välja kanda Jumala kuningriiki siia maailma, meie tahame seda teadlikult teha, aga inimesed, kes ei kuulu Jumalale ja on ikka veel nii-öelda noh, ei tea, kus pimeduse kuningriigis, siis nad enda teadmata, nad kannavad kaasas seda pimeduse kuningriigi meelevalda ja kui meie kristlastena ei tea seda, kes me oleme, et kuhu meid on kutsutud, kus me oleme Kristuses Jumal paremal käel taevas ja Kristuse kaudu on antud meil meelevald vaenlase väed siduda ja ma tean, et see kohe ühe väga hea näite, aga räägi et siis me lasemegi sellel pimeduse kuningriigil, kui me ei tea seda ja me arvame, me oleme need armu saanud patused, siis mis me olemegi, me olime seda, aga nüüd me oleme pühad Kristuses Jeesuses, siis me laseme dikteerida ja me hakkame võitlema inimestega, aga mitte selle kurjuse maailma jõududega, et ja me läheme kaasa, me hakkame samasuguste relvadega võitlema inimeste vastu, nagu kurjuse maailm võitleb meie vastu, või nii-öelda nende väärtuste vastu, Jumala kuningriigi väärtuste vastu, et see on see saladus ju, kuidas need asjad saavad nii-öelda tee nii-öelda kõrvaldatud või kuidas see asjades võit tuleb, et me teame, kes me oleme ja meil on antud meelevald, sest Jumal, nii nagu Jumal maailma lõi, ta andis meelevalla või valitseda maa peal inimesele ja Jumal, kui ta midagi teeb, siis ta teeb seda inimese kaudu, sest ta on annud inimesele valitsemise alasin maa peal. Ja see on Kristusest taastatud nüüd inimesele, eks ju. Ei, lihtsalt see näide tuli, nagu sina alustasid, tegelt see oli väga hea apsakas nii öelda, Tiina Usin. Et tegelt vaata, ja mul ka kohe ei jõudnud kohale. Ja siis järgu, ma ei ole ju Tiina Usin enam, ma olen nüüd Tiina Alt, eks. Et tegelikult kristlasena on täpselt see sama asi, et me sageli ikka veel käime selles vanas mõtlemises, et noh, mis ma teha saan või mis meelevalda minul on. Aga siis meil peab tulema meelde see, et tegelikult on. Tegelikult ma ei ole enam Tiina Usin, nüüd ma olen Tiina Alt. Nii öelda. Suure meelevalaga. Et tegelikult ma ei ole enam see vana inimene, ma olen nüüd uus, eks ju. Et Kristus on annud mulle, tegelikult meid on kutsutud, eks ju, tema poegadeks ja kandma seda Jumala kuningriigi poja seisust ja noh, kõik see, mis Andre rääkis, eks, aga lihtsalt see näide oli, ma arvan, selle juurde päris hea. Et keegi on toonud selle näite, et me ütleme, et noh, lõpuaegadel pimedus läheb suuremaks, aga kuri läheb kurjemaks ja püha peab pühamaks saama, et noh, et valgus peab siis, kui püha läheb pühamaks, ega valgus läheb suuremaks. Aga kaks asja korraga ei saa suuremaks minna. Pimedus ei saa selles suhtes suuremaks minna, sest üks või teine hakkab siis ühte välja ajama. Mm. Et pimedus saab pimedamaks minna, ehk siis see vahe läheb suurem, nii-öelda see kontrast läheb suuremaks. Aga valgus, kui valgus läheb suuremaks, siis pimedus põgeneb. Aga see vahe võib tulla ka koguduse seest läbi. Võib jooksta.
on ju? Või mis? No ega me ei saa, et ega Jumala kuningriigi piirid ei käi nii öelda et meie inimlike piire mööda. Need käivad südameid pidi. Nii et tegelikult võib juhtuda või ongi praegu juhtumas, on tegelikult, et kogudus on ka minemas kaheks. Mitte meie vendluses, mitte meie vendluses, aga üldiselt. Et on neid, kes eks ju lähevad sellise liberaalse humanistliku mõtteviisiga kaasa. Ja. No, mis see siis on? See ongi tasapisi, on nii-öelda lastud kuskil mingisugune kompromiss ja pimeduse nii-öelda, no, kas siis mingis valdkonnas jah, ei ole, ei lasta enam Jumala valgusel, ei lubata sisse. Võibolla. Kuidas saab olla, eks ju see, et Jumala kuningriik laseb sisse väärtusi, mis ei kuulu tema kuningriiki? On. Järelikult seal ei ole Jumala kuningriiki või ma ei tea. On juba loodud uus maailma kirik. Valgus paljastab kuradi tegusi. No. Aga kui me oleme koostöölised kuradi tegudega, siis küsimus on, kas meil on valgus. Vaata, üks huvitav asi mul siin... Ma vaatan vahete vahel neid igasuguseid tegelasi siin sealt mujalt maailmast ja siis nad räägivad siin mingisugune tegelane näiteks. Ma panen selle siin mängima, et kes räägivad igasuguseid huvitavaid asju. Näed, ma panen selle siit. See üks tegelane elab Miamis ka. Ja ta räägib sellist uudist, enne oli siin juttu meil nendest maskidest. Ja aga siin, kui seda koroonatel natukene vaadateks, see on huvitav, et tema ütleb nii, et Floridas pandi kaks laborit kinni ja ütleme, võeti nagu vahi alla, sest nad on kõiki neid andmeid, noh, kõik on valed andmed, mis nad on annud. Et kuskil 90% nendest, mis inimestel on tehtud neid proove, koronaproove on kõik valed. Et 90% kõik on nagu tehtud haigeks. Kaks laborit ja ta ütleb, et see on nagu üldine värk seal üsna palju. Et tähendab, et mingisugune mõte on seda inimestes mingisugust seda hirmu kogu aeg pumbata ülesse. Et see on nagu kunstlikult ka küllalt palju tehtud. Ja. No ma olen ka kuulnud sarnaseid asju, selles mõttes ma ei oska nagu selles osas nagu mingit väga... No igasugused uudiseid tuleb ju. Suurt kommentaari öelda, sest mina ei saa, eks ju, mul ei ole andmeid, et neid ümber lükata ega tõestada. Lihtsalt, noh, ega selle koronaga on see teema, et siis kui see alguses tuli, jõudis Eestisse, siis tegelikult, no ma ise olen kogenud nagu, et teinekord ma nagu vaimus tunnen mingisuguseid asju või näiteks lähen mingisuguse keskkonda ja sa nagu tunned mingisuguse asja mõju või ja sa ei suuda nagu ette, no et sa ei saa aru, et milles see tuleb või kus see tuleb, et enne oli kõik hästi ja võt selle koronatulekuga oli ka täpselt niimoodi, et sa tundsid nagu mingisugune selline hirmujõud lihtsalt tungib sisse ja tegelikult minul oli endal ka nagu sellega päris raske nagu hakkama saada, et ma siis kui sa nagu vaimust tõusid ülesse ja eks ju kuulutasid enda üle Jumala sõna tõde, siis kõik vaibus, kõik oli hästi. Ja nii kui nagu mingisuguse meedia või ükskõik, mille lahti teed, siis seda pasundatakse, see on nagu, meedia mõnikord ongi nagu see vale prohvet, kes kuulutab sulle seda nii-öelda pimeduse jõudu ja tegelikult, kui sa seda pidevalt kuuled, sa jääd selle alla, eks ju. Ja selles mõttes, no minul oli ka alguses ikkagi päris palju tegemist, et nagu vaimus tõusta ja sellest nii-öelda sellest suurest hirmu uputusest üle olla, sest tegelikult see oli nagu nii tugev vaimne selline, ma võiks öelda isegi kurjuse pealetungi, ma ei ütle siin seda, et koronat ei ole või midagi, see ei ole üldse see teema, vaid teema on selles, et tegelikult sellega käis kaasas üks väga tugev selline
vaimne jõud, mida meedia lihtsalt nii paisutas ja puhus üles, et tegelikult oli, ma ei tea, kolmveerand inimestest oli tegelikult selle nii tugeva mõju all, et selline tunne, et koroona liikuski pigem vaimsetel teedel, kui nagu vaata, selle bakteri kaudu. Tuleb teine laine, ja. On ju praegu vasundatakse ka. No mida sa kuulutad, seda sa saad, sulle saab sinu usku mööda. No. Ja? Ei no, eile kui ma sõitsin tagasi Saaremaale, siis viimati ma olin Saaremaal täpselt siis, kui pühapäeva hommik, kui just Saaremaa lukku pandi. Ha. Too sama pühapäeva hommik me läksime... Pääsisid veel, jah? Me läksime siit... No oleks nii või naa välja saanud. Koju oleks saanud. Ja Tiina läks, nemad olid ka täpselt samal ajal Saaremaal siin. Ja me läksime ka samamoodi. Ja nüüd, kui eile ma tagasi sõitsin, siis kui ma sõitsin seal Väina tammi peal, siis ma vaatsin luiged ujuvad seal, loodus on rahulik. Siis ma mõtlesin huvitav. Inimestest on selline torm üle käinud, aga loodus elab ikka oma rahuliku edasi. Mm-hmm. Et samamoodi kuidagi tuli see võrdlus, et Jumala kuningriigis ei olnud mingit tormi. Mm-hmm. Tema oli valitsemas. Nii nagu Heebrea kirjas 4. peatükis räägib, et Jumal 6 päeva valmistas maailma ja 7. päeval ta hingas. Ja Jumal on siia maani oma hingamises. Mm-hmm. Ja Jumal ja tema kuningriigis on alati hingamine, et see on meie see kuigi nagu Piibel ütleb, et kogu loodu ootab Jumala poegade ja Jumala laste ilmsiks saamist ägab selle all, aga ometi kui sa vaatad loodust, siis loodus on rahulikult elab oma elu. Mm, jah, Tiina siin rääkis seda, mina olen sinust vaimulikult palju tuimem. Et mina ei saanud üldse midagi aru seda asja, et mina ei saanud üldse aru, et mingi koroona on isegi siin. Aha. Et siin Saaremaal olis noh, suht rahulik meie elu, läks vanarada edasi, vahepeal olid ainult tänavad tühjemad. Aga siukest, vot seda mina ei tajunud. Minu mees ka ei taju sellisel viisil ja ma tean, me olemegi erinevad selles tundlikumad. Mõttes, et me tajume asju erineval viisil. Toh sama aeg, kui see just oli see, kui me olime Saaremaal see viimati, ma olingi Eestis üldse siin märtsi alguses, kui see asi hakkas siin, siis toh sama nädalavahetus üks öö oli niimoodi, et ma, eks see hirm või selline tahtis kuidagi ka võimust võtta ja siis öösel me magasime ja ma järsku tunnetasin kuidagi, et mingi kaks tegelast istuvad minu kõrval riiuli peal seal. Ja siis, kui ma nagu silmad lahti tegin, siis ma nägin, et ainult kand veel paistis sealt ukse tagant niimoodi, et panid jooksu sealt niimoodi. Ja siis minu abikaas Jaanika ärkas ka üles, siis ma küsis, et kas kõik on korras, sest ta tundis ka midagi. Ja siis ma rääkisin talle, siis me palvetasime, et kuidagi ma tundsin, et see, need kaks tegelast olid sama asja peale väljas, et mind ka hirmu alla panna. Ja me palvetasime, sidusime kinni kuradi väed ja see asi nagu... Ja sa kuidagi sa rääksid, sa ütlesid, et sul oli siuke tunne, et tahtsid sulle nagu midagi sokutada. Jah, sokutada tahtsid. Et see oli ka nagu, see ongi vaimne asi ja tegelikult olnud kogu aeg. Et vaimne maailm meie jaoks, noh, inimestena tundub see absurd, aga vaimne maailm on reaalsem kui meie füüsiline maailm, sest vaimsest maailmast on kogu füüsiline maailm loodud. Et vaimne maailm selles suhtes dikteerib seda, mis füüsiliselt toimub. Ja tegelikult Ameerikas on nii paljud hääled tegelikult samamoodi, kui me rääksime Ameerikast üles tõusnud just selle vastu, et nüüd Kalifornias ka, eks ju, toodi see seadus, et kogudused ei tohi laulda ja ühistada. Ja. Mingi täiesti absurdne, eks ju. Aga et tegelikult see on täpselt see sama nii-öelda selle pimeduse kuningriigi agenda, et kogudus üks võimsaim relv ühis ülistus Jumala ees, eks ju. Et see keelustatakse, et kui kogudus on ühiselt koos, ja tõuseb ülistuses selle vastast
nagu jõudu ei ole lihtsalt, eks? Sest ülistuse sees sa tegelikult ülistad Jumala kõikvõimsust, yeah. mis tähendab seda, et Jumala kõikvõimsus on üle kuradiväe. Ja seda tahetaksegi summutada ja vaigistada. Ja. Et tegelikult, kus üks Aafrika riik president kutsus tegelikult, kas... Ma praegu ei suuda meenutada, ma võin selle üles otsida. Sul on arvutis. Aga ühesõnaga, et kutsus kokku tegelikult palve ja ülistuspäeva, üks Aafrika riikus president on kristlane, ja kutsus kokku palve ja ülistuspäeva just selle sama korona vastu, et tema on nagu ära tabanud selle, et tegelikult me ei võitle, eks ju nende asjade vastu selliste lihalike relvadega, mm-hmm. et selleks on vaja tegelikult Jumala kogudust, kes tõuseb ja ma kohe ütlen selle, ma tean, kes selle uudise postitas, siis on lihtsam leida. Ja muuseas viimasel ajal tulevad uudised Ameerikast, et seal põletatakse kirikuid. Alles hiljuti üks suur vana, mitmesaja aastane või noh, küllalt vana korralik kirik põletati maha ja noh, huvitav. Ja, näed, see on Malavis oli see. Aha. Kolm päeva riikliku palve, kolm päeva palveks. Aha. Meil on siin, on tulemas 19. selline teenistus. Me saame siin lühemalt hakkama. Meil käib asja kiiremini. Me oleme terava mõõgaga. Aga huvitav, vaata sa... Siin jah, oli juttu sellest, et selline vaimne, see värk on vaimne, eks ole. Vaatas, paljudes praegu on ju selline asi ka mujal maailmas toimub, et ütleme, islam tungib peale on ju. Hmm. Ja vaata, kui sa oled vaadanud näiteks Inglismaal, kui nad seal mööda tänavaid käivad, siis nad deklareerivad seal on ju, et see on nagu meie oma. See on ju ka mingi vaimne selline... Nad kasutavad ka seda sama värki. Absoluutselt, ega siis meie sõna võimuses on ju väga palju. Meie keele võimuses on surm ja elu Jumala sõna, ütleb, eks ja. Et tegelikult, kui kristlased kas või oma isiklikus elus taipaksid seda, kui suur vägi on sinu keelel ja sellel, mida sa räägid, oma elu üle kuulutad või no, inimesed... No, ütle... Tegelikult inimesed väga sageli üldse räägivad oma elu üle hoopis negatiivseid asju, eks ju, et... Ütleme otse needust. Needust, jah, täpselt, et ja me tegelikult külvame ise endasse humbrohtu, eks ju, mis lämmatab veel ka selle viimase hea, mis võiks kasvada, aga tegelikult vastupidiselt me peaksime kuulutama ja üksikisiku tasandil see toimub ja veelgi enam korporatiivselt, eks, kogu ihuna, et... No, ja ma ütlen, need samad islamistid või kes iganes, eks ju, islami usulised ja nendes on mingi vaim. Tarkus, eks ju, mingi selles vaim. Mõttes kuulutada ja. Mingisuguseid asju. Ja no, tegelikult... Ala teadlikult teevad seda või? Ja, ja no, vaata, tegelikult üldse tuuakse, nagu nemad toovad tegelikult oma nii-öelda ebajumalale sellist igapäevast ohvrit, pidevalt ja tegelikult viis korda päevas ohvris on tegelikult see vägi, et need asjad toimivad ja tegelikult selles osas ma usun, ega meil Jumala rahval on tegelikult palju õppida, et me elame armus loomulikult, aga ja mul selles suhtes mul lähi kokkupuude on olnud moslemitega, et minu nüüd maiku lõpust ma vahetasin küll töökohta, aga viimased kolm aastat olid minu ülemused olid moslemid, kes Soomes. Mõtle, see on Soome riigis. Nii-öelda, aga selles suhtes nad olid ikka noh, meie mõistes sellised vagad rahumeelsed inimesed. Rahumeelsed inimesed, aga samas ka nagu siirat uskusid seda, mis nende on õpetatud. Ja selles suhtes nüüd just korona ajal üks oligi
kes varem nii-öelda avalikult seal ei palvetanud, siis hakkaski koroona ajal minuga ühes ruumis hakkas seal oma palveid tegema 5 korda päevas. Et mis oli, et minu jaoks, noh, ütleme niimoodi, et kristlasena oleks ju see, et oleks peale kargand ja mis sa siin kummardab vale jumalat. Et, aga mina tegin samal ajal seda, et mina olin palves, kuigi ma tegin tööd, ma lihtsalt õnnistasin teda, kuulutasin, et Jumal sinu tõde, las tulla esile tema elus. Et noh, mingil määral me oleme rääkinud nii-öelda usust, aga noh, nad väldivad selles suhtes usulistel teemadel rääkimist, nagu just võibolla mitte nende, vähemalt need, kes, kellega mina kokku puutsin, nad ei tahtnud eriti usulistel teemadel rääkida, et nende jaoks on nagu see uskude austamine, et igal ühel on oma usk ja see, aga jah, aga selles suhtes nad on tublid. Ei, seda küll, aga nad on sellised uinuvad pommid äkki. Et siis, kui lõpuks võib juhtuda, et nad radikaliseeruvad, vaata selline. Suksed on ju küll ka Soomes. No. Ja aga on ka selliseid, kes nähes seda radikaalsust, mis paljudel islamistidel on, noh, need päris äärmuslased, eks ju, siis vastupidiselt hakkavad distantseeruma, ütlevad, et see, seda uskuma küll ei taha. Kui see on islam, siis mina seda ei taha. Üks asi, mida on seda õpetab, mis nad teised teevad. Ütleme niimoodi, et ma olen natukene uurinud natukene nüüd seda islami usku selles suhtes, et mida nad siis usuvad ja mis nende nii-öelda sellised väited kristluse vastu on ja nende meelest kristlased on nii-öelda, noh, see nii-öelda islami usu algversioon, et kui Jeesus lubas teotajat või mis see pühavaimu, noh, kes see on trööstija, et ma saadan talle teise lohutaja, siis nende nemad usuvad, et see teine lohuta oli, on see Muhammed. Oopis. Ja, et noh, no et nende jaoks kristlased on lihtsalt nii-öelda vanasse asja kinni jäänud. Ütleme, rahumeelsetel muslimitel on see usk, et meil on üks Jumal, aga noh, te olete veel selle vana asja sees. Meil aga Jeesus, selle kes neil on siis? Jeesus on sõnumitooja, messenger. Ei, kuidas Jeesus saab olla ainult vale prohvet neile? Ja üks väide, mida nad toovad nii-öelda vaidlustes on see, et kus Jeesus ütles oma sõnadega, et kummardage mind. Et mina olen Jumal, kummardage mind. Ja huvitav on see, et Jeesus ei ütle seda mitte kuskil, aga mis juhtub, mida ma olen nüüd evangeeliumi lugedes avastanud, on see, et kui Jeesus vaigistas tormi, jüngrid kummardasid ise. Teine asi, kui nad läksid sinna üle peale tormi, läksid sinna teisel poole ja siis tuli kurjadest vaevatud mees tema ette. Kummardus, sina oled Jumala poeg. Et Jeesus, nii nagu Piiber ütleb, et ta nii-öelda tühjendas ennast kogu jumalikusest ja ta tuli teenima, mitte et saada teenitud. Et Jeesus kunagi ei saanudki öelda maa peal ja ta ei ütle ka praegu, et te peate mind kummardama, vaid see midagi, mis tuleb sees pidiselt, et sa teed seda ja see toob esile, et tema tundmine toob esile selle kummarduse. Vanas testamendis ütleb, et antke suud pojale. Ja, aga vaata, point on see, et mida nad usuvad uues testamendist, on see, mida ainult Jeesus oma sõnadega on öelnud. See, mis inimesed... Ja, aga vaata, mida Jeesus ütles oma sõnadega. Mina olen uks ja kõik ülejäänud on vargad ja röövlid. Minu kaudu saab ainult isa juurde, nii, aga ütles Jeesus. Ta ei ütle, et sa pead kummardama mind. Ei, no okei. Nendel on see sõna tähtis, et miks nendel on see kummardamise kultuur. Nemad kummardavad oma palvetes. No. Ja nende väited ongi see, et ütle mul üks koht, kus ta ütleb, et mina olen Jumal ja te peate mind kummardama. Aga seda ei tulegi välja, sest Jeesus... Ja, ta ei ole selline egomaniakka. Ei, aga Jeesus ütles, et kõik, kes peale mind tulevad, on ju. Jeesus ütles väga selgesti tegelikult.
on ju no, muidugi, neid annab selle nende kirjakohtadega küll väänata no, no, on no sul on see võimalus teha seda aga point on see meil ei ole siin aga noh näha on ju ma olen vaadanud nii-öelda YouTube'is kuidas vaideldakse nende kristlased moslemid siis ja sel viisil sa ei saa kunagi neid oma sa ei saa kunagi ei, tõde tuua esile loomulikult see on et selge jumal nii nagu Jeesus ütles kui isa ei kutsu keegi ei saa tulla väga sageli Jeesus ise ilmustab ennast neile yeah. on ju Ja, nii ongi. Ega vaidlemisega sai veena ümber mitte kedagi ka nii-öelda kristlikus kultuuris kasvanud inimest. Ega kui Jumala vaim sinu sees või Kristus ei saa sinu sees elavaks, siis sul ei ole nagu... Teine asi, noh, me oleme teema, aga ma ei tea, kuhu jõudnud. No. aga teine asi, mis ma olen tegelikult isegi Delfi uudistes jooksis läbi, et üks... Jehova tunnistajate kriitiline YouTube'i kanal pandi kinni ja siis ma lihtsalt huvi pärast hakkasin kuulama seda poissi, et mis ta siis räägib põhimõtteliselt ta ütleb, et ta on eks Jehova tunnistajad, selle aasta alguses ta lahkus sealt ja siis tuleb välja ühest tema nii-öelda vlogis see et ta on Kristuse vastu võtnud ja usub Kristusesse et, ja siis ma selle kanali kaudu ma olen vaadanud hullult palju tunnistusi, viimaste aastaste jooksul on ikka väga palju inimesi tulnud Jehova tunnistaja sektist ära ja võtnud vastu Kristuse ja tema armu ja mis selle põhjustab on see, et inimesed hakkavad seda pettust läbi nägema nii? Et see, selles mõttes see on nagu tunnistus sellest, kuidas tegelikult vaimses maailmas ka tõde tuleb nii-öelda võimselt esile. Aga vaata, praegu võibolla ongi, praegu on selline aeg, kus ütleme, Jumal toob või paljastab nagu kõiki seda värki, mis on nagu, eks ole? Ja. Mis on, ütleme näiteks Ameerika samamoodi siin Eestimaal, et praegused sündmused siin Eestimaal samamoodi paljastavad tegelikult ju ära, ütleme, kuhu noh, tahetakse seda raha kantida juba kirjutatakse seal artikleid, mis tegelikult selle nende rahade taga on ja mis seal mida nad seal propageerivad eks ole noori lapsi sugu vahetama ja kõiki süksid jamasid julgustavad ja kõik need on nagu süksed asjad, mis on nagu destruktiivsed Eesti riigi poole ju jaoks ka, on ju Need on üks asi ja sama asi on, ütleme, räägime sellest, et Ameerikas sama asi ju, et inimesed näevad, mis tegelikult selle kommunismi taga on. Ja. Aga vaata, siin ongi see oht, et kui me ei näe asja vaimselt siis täpselt. Me hakkame võitlema inimestega. Mm-hmm. Ja tegelikult see tähendab seda, et sa võitled samade relvadega, millega kurat võitleb, aga üldiselt, kui me vaatame praegu üldse koguduse tegevust, näiteks siin Eestis või üldse, et ega me eriti nagu aktiivsed ei ole vist ju no, sellist, aga... no ütleme vaimses vallas ka No võt, see ongi see, et inimesed ei tea, et neil on mingisugune ülesanne üldse. Et mida ma siis teen? Ja, saab, et üles kirikus käima laps. Suurem osa arvavad, et need ülesanne on jõuda taevasse ja säilitada oma usk. Ja tegelikult ongi see, et inimestel ja see ja ühiskond ja see, et meid on siia mingisuguse põhjusega pandud, seda nagu ilmselt ei olegi. Et selles mõttes õpetuse puudus. Ja, et me natukene nagu võitleme ka, et me seisame mingisuguste asjade eest, näiteks seda, et me ei ole abortide poolt, eks ju. Et loomulikult me ei ole abortide poolt, sest Jumal on elu annud ja tema väärtus on see, et see elu püsiks, aga me ei lähe nagu sügavamatele tasanditele selles mõttes, et inimeste väärtushinnangud on juba nagu väikesest peale, nad kasvavad hoopis teissuguste väärtushinnangutega, eks ju, et ei ole, noh, see kõik hakkab ju kodust peale, eks ju, milliseid, mida õpetavad ema ja isa, mida õpetab kool loomulikult, aga kodused väärtushinnangud, et kuule, aga meil on terve, vaata, terve põlvkond on juba uues
selles uues koolisüsteemist juba läbi käinud, eks ja, ole? Kuule, kui mina õppisin, näiteks meil tuli perekonnaõpetus, vist oli kas 9. klassis või 8. Ma ei mäletagi täpselt, eks ju, käisime ka seal pere, mis seal oli, pereplaneerimiskeskus või mis iganes, ma ei mäleta. Ja kogu nii öelda selline väärtus, mida sa saad kaasa on see, noh, minul kodust hoopis teine, aga ütleme, et teised, kes õpivad kaasas, eks ju, kaaslased, et nagu nii noored on vahekorras, eks ju, mitte mingisugust väärtust ei anta nii öelda oma süütusele, eks ju, et see on lihtsalt asi, millest noh, keegi ei räägi, see ei ole oluline, eks ju. Huvitav, nõukogude ajal oli isegi asi tervem. Et ainuke väärtus, mille sa kaasa saad, on kasuta kondoomi, eks ju. Et siis, no see, et abordid on, see on nagu ju asja, see on ju ainult üks õun, mille me puu otsast nopime, eks ju. Mm-hmm. Et need juured on asjal nii palju sügavamal, et sa ei saa nagu lihtsalt võidelda selle vastu, et abort ei oleks. Asi algab. Ma ei tea, kus kohast, nagu, et sa pead nii palju tagasi minema üldse, et... No asi algab, ütleme, riiklikul tasandil algab asi üldse koolisüsteemist, on ju, mis väärtusi kool annab. No seda kindlasti, lasteaed juba. Jah, juba topitakse, vaata, praegu mingi kohtuvärk käib, seal üks inimene seal nõuab inimeste käest juba palju raha, kui keegi on kommenteerinud seal kuskil. No see oli see üks... proua, kes eks ju lastajas õpetab ja siis inimestele see ei... Ei, no ta ajas ju sõukest jama seal. Noh, on ju, et need on vaata ja samal ajal süsteem soosib seda. Mm-hmm. On ju. Et ja nüüd on aastaid see süsteem nagu töötab ja lõpuks, ütleme Ameerikas samamoodi, et kõik ülikoolid ja mitte kõik seal, kus sina käisid, ei ole muidugi, aga üldiselt kõik riiklikud ülikoolid või mis koolid, nad on ju kõik vasakpoolsete mõju all. Et no. Kogu see... No, mitte vasakpoolsete mõju, vaid pimedase kuningi. No ütleme nii, jah. Ja nüüd on praegu, ütleme, need viljad löövad nüüd praegu tugevalt välja. On ju kogu... No nii on, jah. Et ega see on olnud... Eks ju see ei ole nüüd järsku pihta hakanud. Aga nüüd ta lihtsalt on erinevad teemad tulevad tänapäeval esile, sest kunagi olid võib-olla veel julmemad asjad, eks ju. Inimesed hukati ja tapeti ja... Siin paar kuud tagasi, noh, see otseselt ei räägi sellest teemast nüüd, aga üks tegin tööd, järsku mul tuli selline sõna, et me tahame osa saada Jumala väest ja Jumala õnnistustest ja nii-öelda tõotustest, kõigest sellest positiivsest, aga ma tundsin, et ma ise võõrastan Kristuse kannatusi. Mm-hmm. Et Kristuse kannatuste kaudu tuli Kristuse ülestõusmine ja selles suhtes, mida ma näen, on see, et me väga tihti me elame ka kristlastena selliste enda säästvat elu või oma selliste heaolu säästvat elu ja me nagu me kardame tagakiusu, me kardame kannatusi, mis tulevad selle kaudu, et me usume Kristusesse. No ja tulevad selle kaudu, kui sa astud ka välja. On nii. Et sa võid siin kirikus, ei ole sul mingit tagakiusu. Vahest tundub, nagu me võitleme kristliku heaolu pärast, et kirik ei satuks põlu alla inimeste poolt ja ühiskonna poolt ja me võitleme nagu kristliku kiriku sellise õiguste ja meil on õigus ka olla austatud ja respekteeritud ja. Aga ma ei näe piiblist mitte ühtegi kohta, kus see oleks meie õigus, et olla aksepteeritud ühiskonna poolt, inimeste poolt, kes ei ole Jumal lapsed. Ma ei näe piiblis mitte ühti kohta sellist. Nii. Aga see on inimese, ütleme, inimese loomulik selline reaktsioon alati. Sind on Jumala poolt isegi nii loodud, et sa liigud nagu selles suunas, nii-öelda turvalisuse suunas.
on ju, see on ju loomulik inimesele. No aga Kristus ei olnud loomulikus elustiilis. Vaata, üks kirjakoht, mis mul viimasel ajal, mitte viimasel ajal tuli esile, kell tiksub, aga kõik, no. kõik me teame seda kohta, kus algul Peetrus ütleb, et sina oled Kristus elav Jumala poeg, siis ütleb, et liha ei ole sul seda ilmutanud ja siis järgne hetk Peetrus, Jeesus räägib oma Jerusalemma minekust ja sul, kuidas ta antakse paganate kätte ja pekstakse ja surmatakse ja siis ta tõuseb kolmandal päeval üle ja Peetrus tõmbas ta kõrval, ütles Jumal hoidku, ärgu seda sinul juhtugu ja siis Jeesus ütles, et tagane minust, vana tõlge ütleb, tagane minust saatan, sa oled mulle pahanduseks, uuem tõlge ütleb, et tagane minust vastupani ja sa oled mulle kiusatuseks. Ja sealt, kui sa edasi loed, siis Jeesus räägib oma elu salgamisest, et mis on oma vahel nii, võibolla ma ei ole küll kuulnud maailma kõik jutusega, aga et see kirjakoht oma vahel, et me loeme tihti piiblit nagu nende pealkirjade järgi, et võtame seal pealkirjad, loeme selle tänase päevaga ära, et selle pealkirja. Peetrus tunnistab Jeesuse messiaks. Nii. Ja seal lõpetame. See on lõpeb point. Aga Jeesus rääkis, kes ei salga ennast, see ei või olla minu järgi. Ja Jeesus väga kuigid rääkis seda vormis, et meie peame salgama, et kui tema järgid olema, aga Jeesus salgas ennast ja ta ütleb, ja ta Jeesus ju käis maa peal kui inimene, mitte kui Jumal, sest ta tühjendas ennast jumalikusest, ta oli inimene ja ta andis meile otses eeskuju, kuidas käia Jumala vaimu juhtimises, isa juhtimises, et tema on meie latt nii-öelda, aga point on see, et Jeesus käis läbi kõik kiusatused, ja tal oli ka kiusatus mitte minna ristile ja sellepärast ütles, et sa oled mulle kiusatuseks et, et nii nagu me tahame säästa oma elu ja Jeesus Getsemane aias kolm korda ta käis seal palvetamas, kui see on võimalik aga ometärgu sündigu minu nii, vaid sinu ja, tahtmine see on väga ilus jut selline on ju vaimulik ka nii. Ja, aga kui me nüüd lähme nagu praktiliseks selle asja, mis tähendab et noh, sa siin ütlesid, et nii, noh, meie siin oleme sellised, et... Ei, minu, ma rääksin endast. Ei, aga üldiselt, ütleme, kui me näeme praktiliselt praegu, näiteks, kui me vaatame, ütleme, et kirikule üldiselt ei ole nagu sellist, noh, halvaks panu, aga näiteks on teatud isikud, ütleme, kes on teatud väärtust ees seisnud avalikult, näiteks, ütleme siin, noh, ütleme, Varro Vooglaid näiteks on ju, et noh, tema peale on või on näiteks on veel, ütleme noh veel mõned isikud, ütleme ka teatud parteidest on ju, kes on teatud asjade ees seisnud, nemad saavad nagu praegu kogu selle prahi omale no, kraesse. Kogudus ei saa. Noh, aga kogudus on olnud nii... Ei, ma räägin, et me oleme praktiliselt, oleme midagi paneme aga, mööda. Ei, point ongi selles, et ega kogudus on ju inimesed. Ega siis sa ei saa mingisugune institutsioon või mingisugune asi on mingi suur, mis asi see siis on, et kogudus vaimses tähenduses on ju inimesed. Ega siis... Ja kas kogudus nagu selles mõttes on üldse nii valju kära teinud mingisugustes küsimustes kui näiteks Varro Vooglaid? Ilmselt ei ole. Selles mõttes ongi küsimus, et kas kogudus siis ka nii aksepteeritud oleks, kui ta oleks nagu väga kindla ja avalik oma igasugustes arvamustes. No ta on võibolla deklareerinud kuskil paperite peal küll, et see asi meie jaoks ei ole okei ja nii edasi. Aga mingisugust sellist, ütleme, kellade helistamist pole olnud. Kellade helistamine oli sellepärast, et me tahame kirikusse minna, on ju. See ka võibolla mõnes segas mõnda pühapäeva hommikul, aga... Jah, no see oli ka küllalt, võiks ütelda, selline isekas minu meelest. See oli minu isiklik arvamine, et helistada kellased, et me peame kirikusse minema, et lubage meid kirikusse. Aga muud sellist avaliku, ütleme, sellist kogudus, ütleme, kristlik kogudus Eestimaal on ju, võtame üldiselt, et selles suhtes eriti suuri, või noh, aga ma ei teagi, mida üldse teha.
minu küsimus... Kuidas üldse ongi küsimus, et kuidas nagu seista? No, aga see okei, räägi sina. Ei, minu küsimus on lihtsalt see, et kui me tahame ilma evangeeliumi väeta, muuta inimesi... Mm-hmm. Ei, no see on õige, jah. Siis see on nagu rebida inimesel käsi otsast ära ja sa sinna asemel ei tule midagi, see ilma Jumala väeta ei ole võimalik muuta aga seda rahvast. Aga evangeeliumil ongi vägi ju. Nii, mul oli selles mõttes huvitav tunnistus. Aga kas, mis evangeeliumist me räägime üldse? Pääste evangeeliumist või? Et me siin paar nädalat tagasi oli üks selline grill chill oli meil seal sõpradega Soomes ja seal olid ka mitte kristlased tulid sinna. Ja terve õht ühe tüübiga ma rääkisin vaimulikul teemadel, tema tõi kogu sellist nii-öelda vastuväited ja miks ikka seal katoliku kirikus neid poisse pilastatakse ja kõike muud. Aga ühel hetkel Jumal andis tarkust ma rääkisin, mis on Jumala nõuded inimkonnale ja mida me ei suuda täita ja kuidas Jumal ise tuli ja täitis need nõuded, et me oleme vastu võetavad temale ja kui ta seda kuulis ühel hetkel, seda ei vait. Ja see läks läbi. No, see puhas evangeelium läks läbi. See oli evangeelium, no. Jah. Sellel ongi vägi ju. Aga ma ei püüdnud tema elust seda, et ta suitsetab mul seal juures ja vannub ja ropendab. No, ja... Ei, aga see ei olnudki evangeelium, kui sa püüad tal aga point ongi see, et Jumal teeb, kurat on vahetuskaubas, nagu ta on petja. Tema võtab ühe asja ja annab hullema asja vastu. Jumal teeb vahetuskaupa, ta võtab sinu katkis elu ja annab oma täiusliku elu vastu. Et kui inimesed, kui see kogudus või mina pakun seda täiusliku evangeeliumi Jumala väge, siis inimene on nõus lahti laskma sellest vanast. No jah, vaata, meie üldine tegevusviis võibolla on kui selline, et kui inimene suitsetab, on ju, siis me vaatame talle hukkamõistvalt otsa, tirime suitsu suust ära. Ja see on meie jalal surume. Ja, see on meie evangeelium. Yeah. Et see, mida sina rääkisid praegu, see ongi nii ju. Mm-hmm. Evangeeliumil ongi vägi ju järelikult siis. Yeah. No. Ja see on ainuke viis, kuidas inimene muutub. Noh. Ja, aga vaata, see ongi, et... Nüüd teoloogi arvamus. Ei, ma ei ütle, see ongi väga hea, see ongi õige kõik. Inimesed lihtsalt Jumala lastena me lihtsalt teinekord ei tea, võibolla ei tea ise ka, et ma võin seda jagada või et see, et mina midagi räägin, et see üldse midagi mingit vilja võiks esile tuua. Ja noh, eks see on ka, et me ei oskagi, me ei teagi täpselt, mis asi see evangeelium on mõnikord. Kahjuks, et kuidas ma seda inimestele räägin, et me oskame nagu öelda, et kui sa pattu teed, lähed põrgusse, aga kui sa Jumala vastu võtad, siis saad taevasse, aga inimestele see tegelikult ei tähenda suurt midagi. Taevasse jõudmine tähendab nende jaoks kitsas teed, kus ei väga kitsas tee ja väga palju piiranguid. Ja taevas tundub ka olevat üsna igav koht. Et selles, jah, selles suhtes meil on, ma arvan, ajaloos ju olemas ju nii-öelda näide, kuidas ilma Jumala väeta kuulutatakse evangeeliumi, nii nagu ristirüütlid tulid Eestimaale. Ja seda tuuakse kus juures väga palju ettekäändeks. Ma ei taha teie kristlust, eks ju? See on vana teema, ma tean, see ei ole midagi, aga kus juures see veel ikka veel käib inimeste mõtetes. Et... Aga kuigi kristlus oli ammu enne juba Eestis. Kui need rüütlid siia tuli. No see, seda ei teata, eks ju. No. Aga võt see on, et on inimesi tegelikult Eestis veel päris palju, kes tegelikult ei tea veel üldse mitte, tõesti ei tea mitte midagi. Nagu no. Ma olen kohtunud ise nii-öelda liivakasti ääre peal, lapsed mängivad koos, eks ju, inimesega, kes põhimõtteliselt teedendab mitte midagi Jeesusest või Jumalast või ta teab, et kirikusse viiakse küünlaid, aga rohkem ta ei teanud üldse midagi. Et kuidas sa sellisele inimesele siis midagi patust või taevast või... Aga ainus nii-öelda võti, mida Jumal sel hetkel mulle rääkis, oli rääkida Jumalast kui isast ja loojast, kes on... igatseb suhet oma lastega meiega, eks ju. Ja kuidas ta selle suhte võimalikuks tegi Jeesuse kaudu. Ja siis see inimene oli tõesti, et vau, ma ei teadnud üldse mitte midagi sellisest asjast. Ja. Et,
on inimesi ja noored inimesed, eks ju, kes tegelikult täna on nagu väga võõrdunud sellest, et tegelikult siis ongi vaja muide väga tähtis teema, et olla täidetud püha vaimuga, kes meid juhib. Mida siis just rääkida sellel ajal? Ja, et püha vaim on see, kes tegelikult annab meile võtmed inimeste südamesse ja sa ei saa nagu sellist ühte mudelit või templit, mida nagu lüüa inimestele otsa ette. Et Jumala püha vaimuga selle tõttu täidetud olemine on mitte ainult selle tõttu, aga meie eluks vajalik on see, on ju. See on elementaarne. Ja noh, niimoodi, et meie mingil määral on selline, et me püüame inimesi saada ka päästetud ja siis jätame need koguduse hooleks. Aga Jeesus ütles, et minge tehke jüngreid. See tähendab seda, et see elu ei ole enam minu oma, vaid mu elus ongi inimesed, keda Jumal on kutsunud mind jüngerdama. Ja see ei ole päästepalve tegemine, vaid see on nagu Jeesus käis. Tal oli kogu aeg, need jüngrid olid kaasas igal pool. Ja, et see mudel, kuidas inimeste elud muudetud saavad, see no, ei ole ka selle koha pealt väga mugav võibolla meie sellisele privaatsusele ja omaette olemisele. Mis on tänapäeva inimese jaoks täiesti väga raske teema. Me oleme väga individualistlikud, eks me tahaks oma elu elada ja jätke mind rahule, aga näed, Jumal ütleb, et... Sul on lapsed. Jaa, aga vaata, teised lapsed võivad ka olla, kes vajavadki sellist nii-öelda isa ja lapse suhet esialgu, eks ju, et nad üles kasvaksid, sest kui ma oma lapsed jätan tänavale või et riik annab hoolt nende eest, siis nad on ju kõik lastekodus. Riik tahabki ju kõikide eest hoolitseda. Riik tahab võtta meil ju... See suund on selles praegu üldiselt ka, eks ole? No, mujal maailmas igal poole, et võtta lapsed nagu enda ole alla. Meie käest lapsed ära. Laps ei ole inimes oma või laps on riigi oma. Jah, nii et see on jälle sellukene marksistlik suund. Kuratlik suund siis. Kuratlik, noh. Kogu... Paneme asjadele õiged nimed, eks? Ei, no seda küll. Inimesed ei saa aru. See kuratlik, kui sa ütled kuratlik süsteem, siis tavaline inimene. Tema jaoks on... Ta teab, mida tähendab sotsialism ja marksism. Aga no, ütleme vahest, meie probleem on ka see, et me püüame inimestele, kas või kui me räägime, me püüame, vaata, nagu, kui laps alles õpib rääkima, siis sa ka räägid lapse hästi lapselikult ja kõike seda nagu, noh, nii. Jah. Ja me vahest teeme selle vea, et me inimestele ka, mis ei... Koguduses. Püha vaimana muidugi tarkust, aga ma oma abikaase pealt näen, kuidas tema näiteks mitte kristlastega, kes tal klendid tulevad, ta ei räägi nendele, ei püüa selgitada, hakata selgitama, mis see püha vaim on, mis see Jeesus on, vaid ta räägib kui reaalselt lihtsalt, nii nagu tema aru saab, ta räägib ka sellel inimesele. Ja seal ei ole vaja selles suhtes mingisugused pehmendada, mingisugused väljendid või asju, vaid Jumala vaim on see, kes toob selle tunnetuse ja hea lõhna esile ja toob ka ilmutuse. Et noh, muidugi see sõltub kindlasti inimestest, aga mina näen seda, et me ei peaks ka nii palju muretsema, et ei saa aru sellest kuratlikust väljendus. Mis igas, see mõttes ma ei kritiseeri, aga ma lihtsalt räägin, et vaim... Nii nagu me oleme rääkinud, vaimne maailm on reaalsem kui füüsiline. Ja kui sa räägid õigete sõnadega, siis vaimu maailmas toimub see muutus. Mingisugused reaktsioonid hakkavad toimuma. Sest tõde teeb meid vabaks, mitte ilustatud või pehmendatud tõde. Amen. Tiina, sulle anname nüüd lõpusõna. Ossa võis. Teil on, vaata, noh. Te pidite vist, peate kuskile minema, on ju? No, meil on... 11 võtab buss peale või? Meid viiakse bussiga minema. Teil on kella 11 aega. Ja, no mis ma oskan öelda? Ma oskan seda öelda, et Jumala vaim ilmutagu tõesti, kes me oleme ja mis ülesande Jumal tegelikult, mida ta oma poegadelt ootab, eks kui me oleme... Võtta, sellepärast see ongi vahe, kui me kas me kuulutame ainult pääste evangeeliumi, et inimesed tuleksid päästele,
või kuulutame seda kuningriigi evangeeliumi, mida Jeesus tuli tooma, et me astume, eks ju, tema valguse pimetsu kuningriigist valguse kuningriiki, kus me oleme tema kuninga pojad. Ja kuninga pojad ei ole lihtsalt tooli peal istujad ja lõsutajad, vaid kuninga poegadele antakse meelevald, eks ju. Ja mingisugune, ja nad kannavad vastutust oma isa kuningriigi asja ajada. Ja kui nagu Jumala vaim annab ilmutust sellest, siis tegelikult siis see, mis meie sees on, see peaks saama nagu automaatselt välja tulema, et mitte nii, et me hakkame mingisuguseid asju tegema sellepärast, et Andre ja Tiina rääkisid, et nii peab tegema, see on nagu täiesti, see ei ole nagu mingi, see ei ole loogiline. Ärge parem tehke tõesti, vaid et me ei hakka tegema selleks, et me keegi oleksime, vaid meil peab saama ilmutus sellest, kes me oleme, selleks, et me võiksime teha, et palu tõesti Jumalalt ilmutust, kui sulle ei ole seda, ma tean, et on neid, kellel on ilmutus, eks ju, ja me ei, see ei ole mingisugune hukkamõistu või mingisugune kriitikakõne, see on nagu üles õhutamine, meid on vaja üksteise sellest, et meid sees pidi vaimus üles ehitada, eks ju, ja seda ma tahangi praegu teha, et lihtsalt sees pidi üles õhutada, et kui sulle ei ole seda tunnistust ja ilmutust sellest, kes sa tõeliselt oled Jumala kuningriigis, siis nõua seda taga ja palu, et Jumala vaim ilmutaks ja hakkaks näitama sulle sõnast, kes sa oled ja mis on sinu osa ja mis on sinu kutsumine ja mis on su ülesanne ja aamen. Ma tooks võikse ala liigisi alla veel ala punkti, mis et paar kuud tagasi või kuu aega tagasi ma arvan, üks hommik ma sõitsin tööle ja siis järsku mul tuleb selline mõte või kuidagi on, ma arvan, võibolla sellest, et me oleme väikses peale kirikus olnud ja on räägitud sellest, kuidas ikka kuulutada evangeeliumi teiste jaoks kogu aeg, mis on õige, mis peabki olema, aga ühtäkki ma tundsin, aga Jumal päästis mind minu enda pärast. Jumal ei päästnud mind selle pärast, et nüüd ta saab mind kasutada teiste jaoks, vaid Jumal on Jumal minu jaoks. Jumal on minu pääst, Jumal on minu lunastaja, Jumal tahab minule rahu anda, Jumal tahab täita mind oma üksuse ja rõõmuga. Ja kui mina saan rahuldatud Jumalas, siis see hakkab üle voolama teistele. Mm-hmm. Et vahest on see, et ma pean Jumalat otsima sellepärast, et teistele kuulutada või teistele aigetes palvetada või kogu nagu välja poole jagada seda, mida Jumal siis, et sellepärast me otsime Jumalat, vaid Jumal tahab olla meie isiklik Jumal, Jumal tahab meie isiklik nõuandja olla meie elu jaoks, sest meie vajame täidetud saamist. Nii nagu Jeesus mäe ütles algus ütleb, et õndsed on need, kes on rahu nõudjad, kes on vaimus vaesed, nemad, te võite lugeda see mäe jutlus algust, et Jeesus ja Jumal ja püha vaim on meie pärast ja kui meie oleme täidetud, siis see voolab teistele. Et see ei ole, me ei pea nagu otsima Jumalat sellepärast, et ajad on kurjad ja nüüd me peame kuidagi nagu evangeeliumi Jumal riiki välja poole jagama, vaid Jumal kuningriik peaks esialgu saama mõju meie elus. Ja see hakkab üle voolama teistele. Automaatselt, ütleme nii, jah? No ja automaatselt, kudagi, aga see toimub nagu loomulikul teel, et see ei ole nagu sunnitud. See nii-öelda, see Jumala otsimine või Jumala palge leidmine ei peaks olema, muidugi Jumal kasutab igat viisi, aga me ei peaks vaatama niipõrd välja poole. Teiste pärast, jah. Teiste pärast, vaid ise enda pärast, sest Jumal tahab kõigepealt mind täita. Sest sa oled ta poeg ja ta armastab sind. Nii, ja mõni mõtleb, et selline nüüd väga isekas. Ongi isekas. Jah. Peabki olema selle koha pealt, et Jeesus ütles, et väe ja võimugu te tirite Jumala kuningriigi alla. Ootaga, võtame nüüd nagu koguduse üldpalve, et kui me tuleme kokku, siis on ikkagi meil... On korporatiivne. Ja? Aga tead, ma tahan öelda väga, väga olulise asja. Ma usun, Jumal... Mingid aastat tagasi ma järsku sain nagu ka sellest ilmutuse hästi lühidalt lihtsalt. See on see sama teema, et kui Jeesus õpetas inimesi jüngreid palvetama, eks ju meie isa, kes sa oled taevas, eks see oli esiteks, et see on korporatiivne teema palve, aga et meie isa, kui sa pöördud isa poole, siis järelikult sina oled poeg.
ja kogu palve on sellelt positsioonilt, et sa oled poeg. Jah. Mitte enam sulane ja teenija. Mitte sulane ja teenija, vaid kui sa räägid isaga, siis sa oled poeg. See tähendab, et kui me kogudusena kokku tuleme, siis kõik... me tuleme poegadena ja lastena. Poegadena, jah. Mitte nii, et kuidas see palve on tavaliselt, et meie vaesed patused. Ja poja palve kannab meelevalda. Üks asi veel ma lisad siia. Petrus või Paulus ütleb niimoodi, me ei tunne enam üksteist liha poolest või vaimu poolest. Mis tähendab seda, et Jumal ei tunne meid ka enam liha poolest, vaid vaimu poolest. Ja vaimus me oleme uuesti sündinud pühad, kutsutud. Kristuse, identsed Kristusega, sest me oleme Kristuses ja Kristus ei saa olla midagi ebapüha. Ja sellistena näeb Jumal meid. Ja tema ei tunne meid liha kaudu, vaid ta tunneb meid vaimu kaudu. Nii nagu Paulus ütleb, me peaks üksteist tunma. Ja sageli me Jumalale tuletame meelde mingisugused asju, mida tema üldse ei mäleta ega tea. Ei tea, täpselt. No, võt. Oma. Jah. Aga me ise hakkame seda uskuma. Jah. See on kurb lugu. Usume Jumala. Jah. Jah. Ja usume, et me oleme Jumala pojad ja tütred, nii nagu kiri ütleb. Meil on meelevald. Kõik see oleme täna siin rääkinud, korona meid ei puuduta, meie maad ei puuduta enam, praegu on Eesti puhas sellest. Aga me kuulutama tõesti võitu, et selles mõttes mitte kuulutama. Praegu ongi nagu meie peavoolumeedia nagu kuulutab nagu sellist, kuidas nüüd ütelda? Põrguagendat, jah. Paneme asjadele karmid nimed. Siis jooksevad. Jah, see on põrgu agenda, jah, et tuleb teine laine ja noh, muidugi keegi seda sepitseb kuskil. Tulevad, jah. Keegi sepitseb järelikult seda kuskilt. Keegi tahab meid vaktsineerima hakata ja nii edasi. Okei. Okay. Me oleme vaktsineeritud Jeesuse Kristuse verega. Amen. Nii, kuule igatahes suur tänu teile, me võiksime veel siin homme hommikuni rääkida. Aga nüüd paneme lõpuks ühe ilusa laulu peale, mis on, vaata, eelmine, mis me algasime oma saadet siin. Oli, kus hästi palju inimesi laulis. See on sünnitanud see viimane, kuidas nüüd oli? Uus mood. Uus mood on, jah, praegu. Et paljud riigid on teinud nagu sellise ühe viisi järgi laulu, et sa ütlesid, et see on nagu selle... Gary Job on teinud selle, kirjutanud selle laulu, see õnnistused. Jah. Ja see väga, ma ei ole veel eesti keeles nagu kuulnud seda. Läti keeles on olemas ja paljudes keeltes Eestis ei ole veel tehtud vist sellist. Aga see, mis ma praegu panen, see on vist kuskil Ladina-Ameerika kandist tehtud laul. Aga suur tänu teile tulemast siia. No väga tore oli. Jah, me saime targemaks. Võtta heaks. Ja kohtumiseni taas. Kohtumiseni.